tini phailajak tini khana khanei tongte jora lai thango omahai no kaisa sini laibu mani kogrong no tui sini Tripura hasteni rasamung kereng rok no tui kaisa patriotic song rasamung album khlainani thangai tongo ke album khlainani bagai tini mangbeliti sana bagai phaijak sini bukhuk rasamung kerengjak ebo actress masana kereng sini bukhuk Rumi tai takhuk Bishwanath ke Rumi or rasamung to nung resap kha ke or rasamung ni feeling bahai matong boma haidoroner angke to jepro resap kha pro kesak ma botrai dok phaibe ka beleke bokha sik nangnai ja jotono mane abo kaisa resapmung go kobang ma obono tongo tamsanai kathalai mung khak ketai tamnai khakama phaimung ama hai feelings phayo ta और जामुं बाय के खाखायो जे अमो नखर मानि यागुलो जे खाना नाय रबो अमा हाय ओंगे अरनि ते कायसा जे खाना मानि अरो तो त्रिपुरा हास्तेनि रसामनाय गोरों रगबो ताय बांला हास्तेनि रसामनाय रगबो साबै दङो खाना मानि के अमो बोसो जरा तै सिनि त्रिपुरासा दफारंनि बिसिङाव थानचां लायनानि हामजां मुं याख्राय बलायनानि boma hairok wansuk tagisa tebo tak hamdang no tabuk sanan thakang ke bangla hawa sini tibra sarok ma tong sin bukung bara sin kok borok sanai bosong rok ingkai borok bai chon sali tong ma hai ma tong ingkai kebang ma lama tuino kebang ma samung tuino borok bai chon gedalna ni chai towai tongo ingkai aboni bising chamung hapar bo kaisa lama borok bai chon kaisa kethalainan ba kaisa manju lainani halok bolainani kaisa lama wansu ta ingkai khakayo omo belai ke samunggo kalaya no samunggo nangga no ta sini chamung hapar tei bo borok bai halok bona nai mani ke sini khoroksa rasamung kereng jotono siniwo sini khoroksa super khopsai puri thanga sasidei sini takhuk Bishwanath acha or rasamung ni team bahai ma tong ni rasamung ni team message boma heng to message ang team no sasidai rasamung ni team ang jesek rasabai or rasamung no khanawi jesek buji buka ang oro kaisa no ko answer basau ba asayo asajago tang tamo moro thanchangni ba thanjani team song or samung ang jesek bujuta team song haising abo thanchano जों thanchangni thangka tamungnani nangnai जों piring poroing tongkhaka जों tamungnai obno tui duli samung sanamjak जों eja bukung bararokni tomung chamungno naiei chini lai thangjak itihasni kokno tisajak chini bortomanni kokno sajak chini thinangni kokno sajak or chamungo or chamung kaisa no message ro thanja tongnani bagai gang or chamung no ka thanjani ekta theme song omai ka ma tongsiu bela ke hambai ke bhai agi to waise panu sung phatarni harong ni borro we bor sablai meya tai ama hai sung malai leibo maya kaisa album ni bisingti go album o judi no thancha ke sung kaisa album ni bisingti ke phatarni hani borro we bo kathalai sablai manghang ke pomahai feel phaino ba bumsu aboto kahmkok je thumnai je or samung no sanamnai je o concept no sanamnai kuleno hamaya poro ani khani hamjak matai bono logirnai jesuk mansak or samung no je sanamnai o album no je sanamai tongnai takhuk chongno tamni hmale boroni je naimani belai kubui chini bangladesh chini kokborok chamung resabui tongnai khnaui tongnai chini kokno saui tongnai omai taku kemo tongo sing borok bai manjulai meya or samung ni bisingti sing borok bai manjulai meni kaisa lama kaisa yakrai boja khani ang khaso abagai or samung tagnai or samung sanamnai as a producer as a director chini samnai tamnai chini yang Indiani bai ang Bangladesh ni je rasamnai rongno norok thansa khlaika norok paipilai hamjang mata chibai yaporo ang Bishwanath ngai ang khoroksa rasabnai ngai
अमहाय खिनांगौ तेबो गोबां नरक सामुं खालायनि हायके जों थानजां मानि फानथायबो मानाय होननाय आं खासं हामबाय हामबाय बेले बेलेके हामबाय